Thov hais tias peb pom tab laj nws zoo li no na yom, ces nws dhau ຈຸດ ທີ່ວ່າສະວິງ ໝວດໄຊຖຽນ ntau ntau lawm no ces peb caj yuav trade laib lawm na. Vim tias tab laj zoo li no no mas nws lwm zoo nkauj na yom, nws zoo nkauj los nyob rau tim no. Tab laj xab lav no mas peb sim ຫາແນວຕ້ານ nyob rau ປັດຈຸບັນ xwb los laib. Piv xam tias ແນວຕ້ານ nyob rau tim no, ແນວຮັບ nyob rau tim no na yom. Ces peb pais tsoo saud ces peb ກົດຂາຍ, tsoo hauv ces peb ກົດຊື້ xwb ສາມາດ ua rau peb ຊະນະ tau nyob rau cov order no. Tiam sis tab laj no mas nws yuav tsis zoo li no tas li, nws yuav muaj ອາການປ່ຽນແປງ na yom. Thaum peb pom tau tias tab laj nws zoo li no lawm. Ok. ແນວໂນ້ມ ntawm tab laj no mas nws yuav tsis tau ເປັນ trend 100% no, nws yuav ເປັນ sideways nyob rau ຈຸດ no na yom. Ces peb yuav siv ຈຸດ no ເປັນແນວຮັບແນວຕ້ານຢູ່ no. Tam sim no pom tau tias nws los txog, yuav txog ແນວຮັບ no nws ຂຶ້ນໄປ lawm thiab na yom. Yog li ntawd ການ trade no mas yog tias lub sij hawm yus los trade lawm yus yuav tsum confirm kom zoo thiaj li yuav ສ້າງ ລາຍກຳໄລ na. Yog li ntawd ces kuv yuav mus order li ntawm 5.7 yom, 5.7 kom tau 11 ដុល្លារ. Order no na pom tau tias tus ແທ່ງທຽນ no mas nws yog ib tug ແທ່ງທຽນ ທີ່ວ່າ ເຊິ່ງ yuav nce tau ntsuab pais toj. Vim tias ແຮງຂາຍ ເປີດ los ua ntej ແຮງຂາຍ nws los ປິດ nyob rau ຈຸດ no ces nws muaj ໂອກາດ ທີ່ວ່າ ແຮງຊື້ nws yuav los npum rov qab muaj zog dua. Yog tias ແທ່ງ no nce pais ntsuab no ces peb mam li ຂາຍ na yom. Yog tias nws nce pais ntsuab li no lawm no ces ຂາຍ ເລີຍ xwb na. ໝັ້ນໃຈ hais tias ແຮງຂາຍ tshuav ntau ດັນ los liab thiab yom. Ok. Tam sim no kuj ຂາຍ nqes los lawm thiab na. Order no nws yog order ທີ່ວ່າ kuv ໂຄດໝັ້ນໃຈ ເລີຍ na. Order no nws yog order ທີ່ວ່າ kuv ໂຄດໝັ້ນໃຈ vim tias nws ຂຶ້ນໄປ tsis tau txog ແນວຕ້ານ pes tsawg thiab tiam sis mas ແຮງຂາຍ muaj ntau heev no nyob rau ຈຸດ no na. Ces ໝັ້ນໃຈ heev na, muaj ໂອກາດ ທີ່ວ່າ ຊະນະ li ntawm 95% ຂຶ້ນໄປ. ລົງມາໄດ້ບໍ່? Tsis laib na yom, tsis laib tsis ua cas na, ແຮງຂາຍ nws yeej muaj ntau kawg lawm tiam sis mas nyob rau ຈຸດ no ແຮງຊື້ 10 ວິ ສຸດທ້າຍ. Yog hais tias tab laj nws ເຄີຍດິດ zoo ib yam li no na, zoo ib yam li no ces muaj ໂອກາດ ທີ່ວ່າ ຂຶ້ນໄປ na. Tos peb pheej nyiam nyiam tawm order nyob rau ວິ ສຸດທ້າຍ vim tias peb ntshai ແທ່ງ zoo ib yam li no xwb na yom. Order no yuav ຄົນງຽບໄປ na, 14. Order no yog tias zoo li no lawm no ces ຂາຍຕໍ່ na, ຂາຍຕໍ່ ແຮງຂາຍ muaj ntau heev os, ແຮງຂາຍ muaj ntau heev. Tsis khuam peb yuav pais ສວນ na yom, vim tias nyob rau ຈຸດ no no mas ແຮງຂາຍ nws los ດັນ nyob rau ob ແທ່ງ no, nws ຂຶ້ນໄປ na yom, ຂຶ້ນໄປ ແຮງຂາຍ rov qab nqes los muaj ໂອກາດ ທີ່ວ່າ yuav nqes los toj na nyob rau ແທ່ງ no. ຂຶ້ນໄປ ntsuab lawm thiab. Tsis ua cas na, tsis ua cas. ການ trade no ces nws yeej muaj ໄດ້ ມວດເສຍ na yom, ມວດໄດ້ມວດເສຍ. Peb kuj ພາດ ໄປ li ntawm ob ໄມ້ na, yog tias nws zoo no. Ok, ລົງມາໄດ້ບໍ່? ປຶບ ວິນ na yom. Yog tias yus ວິເຄາະ ຖືກ lawm no ces ພາດ tsis ເກີນ ເປັບ ໄມ້ na, yog tias ຄົນງຽບ no ces muaj ກຳໄລ na yom. Tam sim no kuv 40 ដុល្លារ lawm na, kuv tas 33 ដុល្លារ xwb os. Ok. Yog li ntawd tab laj thaum tias pom tus ໄຊຖຽນ nws zoo li no thiab nws zoo li no lawm no ces nws yuav muaj ອາການ ທີ່ວ່າ ປ່ຽນແປງ na, ປ່ຽນແປງ na. ຊື້ຂຶ້ນໄປ order no ຊື້ຂຶ້ນໄປ vim tias nyob rau ຈຸດ no no mas ແຮງຊື້ nws los ntau heev na yom, tsis tau muaj ແຮງຊື້ pais ເກັບ nws tus ໄຊ uas siab tshaj plaws ntawm nws no na. Ces thiaj ໝັ້ນໃຈ na, ໝັ້ນໃຈ hais tias nws yuav nqes, nws yuav nce tau pais ntsuab, tiam sis order no mas nws los tsis tau txog ແນວຮັບ thiab. 50 ຕໍ່ 50 xwb na, order no na, 50 ຕໍ່ 50 xwb na. Vim tias nyob rau ຈຸດ no no mas ແຮງຊື້ nws yeej muaj zog heev, tiam sis ແຮງຂາຍ nws kuj los ດັນ muaj ceem heev thiab no na yom. Ok. ປຶບ 11 ដុល្លារ na yom. Kuv kuj ຊະນະ ໄປ li ntawm ob ໄມ້ lawm na. Ok. ຊະນະ ໄປ ob ໄມ້ na. Yog li ntawd ces tab laj no ces nws yeej ມວດໄດ້ມວດເສຍ li no tseem ceeb tiag no ces yus ເດີນງຽບ ກໍເປັນລະບຽບ ces muaj ກຳໄລ ຕໍ່ na.